Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala Islam qutuwa'an wa inqiyadan wal iman tasdiqan wa is'ana wa ja'ala al-islam ikhlasan fil ibadati wa sa'yan fi maslahatil afrad wal jamaah. Alhamdulillahilladzi anzala 'alaina kitaban mubina wa kana akhira ma anzala min ayatil yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaykum ni'mati wa raditu lakumul islam dinan. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, la ya'budu bi kalimat la silata laha bil qulub wa la bi a'malin tukhalifu ma fis sudur. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh bayyana arkanal islam annaha sa'adah والصلاة وصيام وزكاة وحج البيت لمن استطاع كما بين أصول إيمان وأن من شعب الحياة وأن كلمات التوحيد أعلاها وإماطة الأذى عن الطريق أدناها. وصلوات الله وسلامه على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام الذين شرح الله صدرهم للإسلام وحبا بالغ إليهم الإيمان. جزاهم الله أحسن الجزاء بما عملوا إلا جزاء أنبابا. فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعلموا أن للإسلام أمارات تدل عليه والإيمان علامات الرشد إليه وليس كل من زعم الإسلام مسلما ولا كل من ادعى إيمان صادقا. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita tingkatkan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menjalankan perintah-perintahnya dan menjauhi larangan-larangannya. Karena tidak ada keuntungan yang lebih besar melebihi taat kepada Allah, dan tidak ada kerugian yang lebih besar melebihi maksiat kepada Allah. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Judul khutbah pada Jumat kali ini memandang kehidupan yang kekal. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Senantiasa kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas karunia yang maha besar yang Allah berikan kepada kita, karunia iman dan Islam. Dengan karunia iman dan Islam ini, maka kehidupan kita menjadi sangat indah. Apapun keadaan kita, entah sehat, entah sakit, entah kaya, entah miskin, asalkan masih ada iman dan Islam, maka kehidupan ini begitu indah. Kehidupan dalam rangka menunggu panggilan Allah menuju surga Allah Subhanahu wa taala.
kehidupan untuk menunggu panggilan Allah, agar kita berkumpul dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, para nabi, para rasul, dan para wali-wali Allah. Kehidupan dalam rangka untuk menuju kemuliaan yang kekal abadi, yang selama-lamanya. Bila tidak ada iman dan Islam, maka kehidupan ini sangat-sangat mengerikan. Apapun keadaannya, akhir-akhirnya adalah menuju jahannam, menuju neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka syukurilah nikmat ini, yang tidak ada nikmat yang lebih besar melebihi perkara ini. Janganlah kita melirik kepada kenikmatan-kenikmatan dunia yang Allah berikan kepada orang-orang yang tidak beriman. Allah berfirman, janganlah sekali kamu terpedaya oleh kebebasan orang-orang kafir bergerak di dalam negeri. Itulah hanyalah kesenangan sementara. Kemudian tempat tinggal mereka ialah Jahannam, dan Jahannam itu adalah tempat yang seburuk-buruknya. Quran surat Al-Imran ayat 196 sampai 197. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan iman dan Islam, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menjadikan kita di dunia ini penuh dengan barokah. Dengan iman dan Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menjadikan kematian kita ini seperti hari raya. Hari raya yang kekal abadi selama-lamanya. Hari bagi orang-orang kafir adalah musibah yang besar, yaitu hari kematian. Tapi bagi orang yang beriman, kematian adalah hari yang penuh dengan kenikmatan. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tambah hari, tambah dekat perjumpaan kita dengan Allah. Maka tambah hari, mesti kita tambah memperbaiki hubungan kita dengan Allah dengan memperbanyak zikrullah, meninggalkan seluruh perkara yang dilarang oleh Allah, menjalankan seluruh perkara yang diridhai oleh Allah. Tambah hari, tambah dekat perjumpaan kita dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tambah hari, tambah kita mencintai beliau, menghidupkan sunnah-sunnah beliau, meneruskan perjuangan-perjuangan beliau. Tambah hari, tambah dekat waktu perpindahan kita dari dunia menuju akhirat. Tambah hari, tambah rindu kepada akhirat, dan tambah kekurangan kecintaan kepada dunia ini. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada hari Jumat yang mulia seperti inilah kita mesti merasa malu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betul-betul kita ini kurang bersyukur atas nikmat yang besar yang Allah berikan kepada kita ini. Bagaimana mensyukuri nikmat ini? Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu dengan kita meningkatkan pengorbanan kita untuk menjaga agama ini, dengan tambah kita mengamalkan agama ini dengan sebenar-benarnya. Baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sholat malam sampai bengkak-bengkak kakinya. Beliau mengatakan, "Afala akunu abadan sakuron." Apakah saya tidak ingin menjadi hamba yang bersyukur? Syukur yang sebenarnya, syukur adalah senantiasa kita memperjuangkan agama ini. Wajahidu billahi haqqa jihadin huwal tabakum. Dan berjihadlah kamu pada jalan Allah dengan jihad yang sebenar-benarnya. Dia telah memilih kamu. Quran surat Al-Hajj ayat 78. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memilih kamu sebagai umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah telah memilih kamu sebagai umat Islam. Allah telah memilih kamu sebagai hamba-hambanya yang dicintai. Allah yang telah memilih kamu sebagai orang yang mulia. Maka semestinya kamu memperjuangkan apa yang Allah berikan kepadamu. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan di antara cara mensyukuri nikmat, kalau nikmat ini kita ceritakan pada semua teman-teman kita, wa amma bi nikmati rabbika fahaddits, dan terhadap nikmat Tuhanmu maka hendaklah kamu menyebut-nyebutnya dengan bersyukur. Quran surat Ad-Duha. Ceritakan nikmat iman, nikmat Islam ini kepada siapa saja di dunia ini. Kalau kita ini orang-orang yang beruntung, kita ini harus betul-betul bersyukur. Kita ini harus betul-betul bergembira karena nikmat yang agung ini.
Allah berfirman, katakanlah dengan karunia Allah dan rahmatnya, hendaklah dengan itu mereka bergembira, karunia Allah dan rahmatnya itu adalah lebih baik dari apa yang mereka kumpulkan. Quran surat Yunus ayat 58. Nikmat agama ini lebih baik daripada yang dikumpulkan oleh orang-orang yang tidak beriman, daripada harta-harta benda yang ada di dunia ini. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada hari Jumat yang mulia ini, semestinya kita merenung, memikirkan yang lebih jauh. Nabi SAW mengatakan, nanti di akhirat kelak orang-orang akan dibikin sop-sop untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Dan sop-sopnya itu disesuaikan dengan sop-sop pada hari Jumat. Orang yang hari Jumat menepati sop awal, maka dialah orang-orang yang menghadap Allah di sop yang awal pada hari kiamat. Pandanglah hari kiamat, pandanglah negeri akhirat, pandanglah kehidupan yang kekal abadi, maka kehidupan kita akan menjadi terang benderang. Tetapi hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kalau kita memandang dunia ini, maka hati kita akan menjadi gelap gulita. Man jahida fid dunya allamahu Allah min ghairi ta'allum wa kasafallahu anhul am. Barang siapa jauh di dunia, rindu kepada akhirat, Allah akan memberikan kepada dia ilmu tanpa belajar, dan Allah akan buka hatinya sehingga dia akan tahu keagungan Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya, kalau orang senantiasa memikirkan dunia, maka hatinya menjadi gelap, sehingga tambah hari tambah jauh dari Allah, tidak mengenal keagungan Allah Subhanahu wa taala, sehingga akhirnya ia menjadi orang yang merugi di dunia dan akhirat. Ja'alallahu wa iyyakum minal faizin amin wa adkhalana wa iyyakum fi jumratil muttaqin al-mu'minin al-muqinin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi 'usr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr wa qul rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Alhamdulillah. الحمد لله إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أنكم قادمون إلى الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وانظروا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واعلموا أن الله تبارك وتعالى قد قال في كتابه الكريم وقال قولا كريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أزواج
سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وعلى أتباع سيدنا محمد وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب رسول الله أجمعين وارحمنا معهم بأفضل وكريم يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وسع أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم اهدنا واهدي بنا واجعلنا سببا لما اهتدى. اللهم اهدنا واهدنا لا بيننا وعقائبنا وذرياتنا من بعدنا وجيراننا وأهل قريتنا ومن حواليها أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.